Good morning, phung kaham jotono no, tei haino hai lamsogo norok jotono no ani channel o. So tini hwnkhe ukso at prokar chajaknai. Khe tini hwnkhe ang, chwng to emne aswk bolong rokni to kholi chajaya do, nokni mang kholi chajak bosor proti no. Hwnkhe bosor proti chwng to nokni mang se chao hwnkhe chwng gonga rok simi maya wngo ta. Khe gonga rok bui kholma jaga rok no tini hwnkhe ama gonga kholna hinwi thangkha gana o no mo mano hinwi hwnkhe. Tei hwnkhe muya rok jotono thablong rok khe nogo no tongo. Khe aswk nangya ta, khe tabuk ang kholwi naigwna bo thangsani, bo to thangjak, phainjak kasukana. Bo phai thablong sok phainai se hwnkhe nogo no thablong kai tonna ba. Khe tabuk kholwi naigwna. Koi taka. Chwngkhe omo phwraino chao do, baksa chanai rok to sai manna. Omo ekdom kwbangma wngsugo. Kholwi jeswk chadi, aswk hamwi phaio. Khe chwng omo chao, tei thogo omo chamani kaham si kaiba. Erma bo ersugo omo, omono bo rwnai ta. Kisa kisa khe rwnai, orai khe ekta no kholo. Sejna bwlai. Sejna bwlai khagwi talangna ta kaisa. Kaisa khagwi na khe nwng kala bono bwswk. Aswk kwbang khe rwya, kaisa kaisa rwnai. Thaisuk bo to tongo. Thaisuk tabuk khagya kho. Sirgantha bo kaisa nakha. Sirgantha norok twi sini bai. Hwnkhe tabuk swndwi o beser beser ni jabra bising bising tabuk swndwi achai. Swndwi khe kwbangma phano rwi mano. Je kisa aswk khaya jat no hwnkhe kisa kwbang rwnai khe. Kwkhano hwnkhe kom rwnai. Chini khe nogo no elengsa rok bo tongo. Hwnkhe mohai elengsa borok bo tongo. Elengsa borok bo tongo, soi soi elengsa bo tongo. Naidi do nokno phunukgana, pukhir o bo elengsa tongo chini. Hwnkhe elengsa borok bangmani. Onek kholnai ta, denta bo koroknwi kholnai. Ko amo bai pi kheto, chini kheto o muikhun soknai wngthango. Wngkha chini nogo oro tong tini do kheto o nugwi tongwi borok kholna thalai dobon dobon thalaijak. Khol tubgathung ang khe yang aswk kholkha. Khe apple buphang, chini apple buphang, oro bo apple bwlai khagwi talai sinai ang tabuk. Apple bo tongo chini oro. Thaina thaya ta hwnwi sana. Ai, tobo kaimale kaijak nukho. Ile obo thong tongkha, swkanai manwgana. Toso maya achai tongkha na de, agoi sori pukhiri o. Iko nukha da elengsa norok. Elengsa borok bo tongo, soi soi elengsa chajaknai khe iko yango kwbangma si. Yang teibo thangwi nai kholwi mano, kholna khe yango bo tongo. Omo hwnkhe to baksa sini na, baksa siniya, chwngkhe tela kocho, ta tela kocho. Khangrai rok sao hwnkhe ba bumung bumung, omo hai se hinwi. Chamale chao omo thogo se. Bora rok serai sakha tei thogo, bithi simo bithi nango. Kada narsing rok bo tongo chini, kochukun sakha thaijak, buphang kotor bo tongo. Nogo kwbangma mano hinwi chwng, abo bolongo thaya. Phantok, phantok bo eko bwthai thaijak khagwi talangnai, tomato bo tongo, eyang bisingo tomato bo thaijak. Hao gorokjak ta tomato khe, eko bwkhate bo. Baling o lekhanai ang. Eko chini do hwnkhe omo hai samsota bo tongo. To kaisa samsota kotor bo tongo. Ang helebwi se paikha abo do. Hwnkhe kwnwi kholwi tubuphaijak hai ma tongo eko. Samsota bo potre pot tongo. Wanjwi bo tongo. Wanjwi hinkhe kheto o. Omo khe chwng nogo kai tonmani. Jotono tongo, leheri bo tongo, thaichuk bo khaka, leheri bwthai bo khaka, chana smusuk tongkha kha, khamkha uko obo bo khaka, kotor kwkha bo khaka chikon bo, tabuk nang nang oro rwbai khe phunukgana oro. Mo hwnkhe mwkhwi daspiya bwlai. Oro haino ang kisa kisa kholmani bagwi se kom hai khe nugo do, ang kisa kom kom khol twi phai bwla, hwnkhe mui maising bwthai bo tongo. Ayo, pakha, pakha, phantok busu. Ma, thwi se phainai kha. Ma khe pakha, busu tong hwnwi saimaya ba. Lekhana bagwi se kom tei hai khe khlaio ang. Lekhanani, sudu lekhanani bagwi simi kisa kisa, kisa kisa khe oro hai khe tonkha ta. Lekhanani bagwi hwnkha hinkhe songnani hinkhe yang se omo, omo to daluknai no, daluknai to oro. Tamo hinkhe oro je tongo abo oro jotono tongo. Oro chwng tin jona se chanai bwla, abo se bangano. Tei se naina thangko. Ko sini 80 ta kakha, 80 ta. Nai tam tam tong bwkhate, omo hwnkhe samsundru, usundui, gandrwi, bebak chini nokni mang. Gandrwi hinkhe chakumura, omo hwnkhe jinga thaktwi, hinkhe gangala, thaichuk, tomato, lubia, phantok, punana dalok da hwn. Omo khe oko bo manai, milok bosok, thablong, oko bo khe mogodam, omo khe kangrong, tamo khe sarwa, omo hwnkhe thorai, gonga, omo hwnkhe obo tamo koma bono jamuk, omo khe sirgantha, omo khe mwkhwi bwlai, omo khe tamo kamo. Pogwi thangkha, tamjani chalaimani. Kosom kosom omo khumtu khumtu. Sejna bwlai. Omo bo sirgantha no wngkha na. Ongkha omo se sirgantha ya na ta. Pogwi thangbaikha ta hino nahadi kok. Gonga, alu. O tamjani bwlai bungmaya rok. Maswngtwi. Omo hwnkhe amo bungmaya. Omo khe sirota, samsota, samsota. Chakumura, elengcha, tamjani jat, omo hwnkhe muitu, omo khe obo tenta, pressure bithi, omo khe tamjani o takhum bono kakhumuk bai chamani. Pogwi thangkha. Bothrai rong phuru kakhumuk bai chamani. Khe omo khe thentrwi bwlai, elengcha omo bo, mui maising bwthai, bochokolwi, kosoi belati bwchwlwi, obo lechu bwlai, strawberry bwlai, botua dalok bwlai, amlai bwlai, omo khe son banta, omo khe tamjani, omo khe mukhum sok, chichirwi, ongkha bo bai khe ba bungmaliya aswk lekha khaklo bwlai rok. Mama, mama, saimaliya ang aswk khe bangkha eko. Omo khe songjaknai. Bini thang khe mudang khe kwchak kwthang, omo yala sa kwchak kwthang beng ren rijak. Ing mudang dani kwlam. Omo siniya. Mufurai. Refugee. Refugee ni lasa riya ta. Kisa ba riya. Omo khe muitu kosom. Mo bungmaya do ang. Oh, kwkha bwlai ta. Kwkha bwlai bo tong se do. Bebak tongo. Wana nangya. Bangkha. Tha bo tongo. Nokni tha bo rijak. Aisi kakha, aisi ta thik thik aisi ta, aboni thaipung tongkho. Tai tamjani tongna saimanya, dalok phuru saimansinai. Thaipung le kaisa rwnani tongo, 81 wngsinai ta. Oro khe aisi ta, ta kaisa dalok khe 81 wngnai. Bangkha se chabai gula. Kisa se rw, tai narwgwi rwbaikha kho. 84 kari rwkha. 84 kakha.